Venga, esa. Venga. Ahí está. 2. Ok, venga. Está bonito ya. Venga. Ahí está. Sale. Venga. Ahí está. ¿Estamos listos ya? Estamos listos ya. Todo listo ya. Venga. Vamos. 2. Está. Venga. Eso. Ok, chicos, muy bien, audio, todo listo ya. ¿Y cómo está la banda amante al sonido, al audio, a la iluminación, el video? ¿De dónde nos acompaña la banda esta tarde súper especial? ¿Dónde están los compañeros sonideros? ¿Sabe quiénes son sonidos? 1, 2, 3, 4. ¿Quiénes son rentas de audio? Agrupaciones, DJs, vírgenes. Eso está. Venga, mis amigos, vamos a complacerlos con unas rolitas para que posteriormente nos tomemos las fotos. Antes que nada queremos agradecer a la empresa de DJ y a toda la producción que hoy hace posible este evento, a los compañeros de trabajo. Y vamos a comenzar con una cumbia especial. Quiero dedicar esta cumbia muy en especial a todos los hombres. Yo ya vi como 5 o 6 camitas, pero esta es especialmente para los que nos dedicamos a la sonoridad, a la sonorizada, aquellos que nos apasiona pues lo que es la iluminación, el audio, el video, todo lo correspondiente a producciones audiovisuales. Y es que, aunque usted no lo crea, aquí en este medio los más fieles somos los hombres. Esta rola es para ustedes, caballeros, y para todos mis colegas que hoy nos acompañan. Con esta rola iniciamos la tarde aquí en Dibey, Expo Soundcheck 2024. Vamos a empezar. Y es dedicada también a aquellos que de verdad aman, que de verdad quieren, que de verdad entregan su amor, de verdad, de corazón, Esta rola es para ustedes. Vamos a ver. Un viejo famoso. Dice, échalo. Dice así. Sabroso. Cumbia. Se llama el amor. El verdadero amor. No te hace sufrir y te hace llorar. Sabroso. Escúchalo. ¿Cómo dice? Así. Vamos a ver. Para la nueva Amarillones. Ese amarillo. Hoy. Para Sonido Sensación Valencia. Y que esa iluminación para ustedes. Dice. Escúchalo. Grábalo, Muñoz. Sabroso. Producciones Gasper TV. Así. Dice. Que sufre y muere es el amor. Dice un saludo para Corporativo HDZ de mi gente de Orizaba, Veracruz. Corporativo HDZ con famoso Sabroso. Dice sácale bien Mariolo. Échale sabroso. Dice, esta se la dedicamos a las esposas, a las novias, de todos los que amamos el audio, porque nosotros sí sabemos amar, sí sabemos querer. ¡Cántalo conmigo! ¿Cómo dice? Así. El sonido de explosión musical, el famoso. Sonorizaciones de explosión musical, gracias. Bienvenidos. Ahí. Vamos allá. Escúchalo. Llegó mi compadre Sonido Congo Estéreo. Que lo salude la patrona hoy. El Sonido Congo Estéreo. Ahí. Dice. Sabroso. Con esa rola decimos. Esas no porque traigo saldo,
No porque traigo la cartera llena y me llevo 2 luces, Échale sabor. La historia de los sonideros. Ahí. Esta noche. Sonorizaciones, esa iluminación, las mejores luces, D-Bay. El sonido de Salar Stony, el junior de los sonidos en México. Producciones Agora. Llegó mi gente de Chimalhuacán, siempre famoso. Dice, sabroso. Escúchalo. Saber que no quieres, que lloras, que sufres. ¿Cómo dice? Es el amor. Escúchalo. El más poderoso. Sabroso. Esa rola para Producciones Paso. Desde la tierra mundial del bizcocho hasta Tlahuaca, México. Dice. Desde el gabacho, suéltalo. Su ausencia, qué chula rola para los vírgenes que nos acompañan esta tarde. Que valen las luces. Dice. Échame los estrellas, ingeniero. Dice. Desde la producción de D-Bay. Sabroso. Escúchalo. Así. Échale uno que me lo cobres. Ahí me lo descuentas para la otra. Para Emiliano, para mi de corazón famoso. Dice. Robin, échale uno. Descontada para el pinche Robin. Sabroso. Así. Sabroso. Con el amorcito el Didi. Con mucho amor de parte de Ángelo. Sabroso. Escúchalo, famoso. Pásamela. Así. Qué bonita rola, Se va esta tarde el Celani Sony del Junior. De Chimalhuacán, para Víctor Vega y el Pulido de Chimalhuacán. Producciones Agora, mi compadre. Esta tarde, así. Sabroso. Mira cómo la baila mi compadre. El sonido Sensación Valencia. A esa iluminación, los más profesionales de la zona, El más poderoso. Y lloras, que sufres. Es el amor, el más poderoso. Patrulla, sicario, y Gonzalo, siempre de corazón, puro famoso, el más poderoso. Se va la rola para aquellos que dedicamos nuestro corazón a una sola mujer. Esos somos los sonideros, los más fieles, los más amorosos. Producciones Robles y todo el team desde Amayuca, Morelos. Y gente de Morelos, bienvenidos. Sabroso. Es el amor. Sécale bien, Mario, sécale bien. Dice. Se nos escapa del arte. Para Eres Músico famoso. Bienvenidos. Eres Music. Para Sonido Cumbanchero 76. Siempre contigo. Ya sé. Para Alex Portillo desde Tecamachán con el Palpa. Bienvenido. Ya se va la cumbia. Así. Se va la cumbia. Para las mujeres fieles, amorosas. También las sonideras saben amar. Para Julio Humberto y Diego de la producción Diago, hoy, desde San Cristóbal, Chiapas, bienvenidos. Sabá cumbia. Para Víctor Vega y el Pulido, Producciones Agora, de esas no. Sueño Salcero,
que ya nos acompaña. Sueños Salcedo, ahí. Eso, se va la cumbia. ¿Y dónde están los sonideros de corazón, los fieles que se vinieron a gastar la lana esta tarde? Para que le manden un video a su esposa. Una amiguita del curso de Jaime, de la esposa de Jaime. Quería que le mandara un besito también porque fue su cumpleaños. Pero está lleno. Está mareado. Acércale tu cel ahí del monitor, ahí te ve. Es que no tengo señal allá adentro, por eso me salí. Pero al área de Vivey, de esas. Sensación Valencia y que esa iluminación los ingenieros Pablo y Daniel y los seguidores Ángel siempre vamos a las ganas. Para la de Víctor, te amo mi amor. El tiempo es muy corto. Les voy a poner la última, a ver. Vamos a hacer algo. ¿Quién vino con su esposa a la expo? La neta, o con la novia, a ver. ¿Dónde está la chica? A ver. ¿Usted, comadre? ¿Trajo al marido? ¿Usted? ¿Y quién más? Ustedes dos. Vamos a hacer algo. Tenemos regalos, 3 regalos. A ver. Escúchenlo bien. Es más, algo que nunca había pasado en la expo. Aunque la empresa de Vivey no me la dé, ¿cuánto vale la luz más económica que tienes? La más económica, un parlé o algo. Ahora, el precio de expo, cabrón, ya. 100 pesos, ¿cuál es? A ver. De verdad, sí. La más chica que tenga, a ver. ¿Cuánto vale esa chingadera? ¿Cuánto vale? Nada, pero yo quiero una luz. Yo la voy a pagar, chingada. Una más barata, cabrón. La más barata que tengas. Un wash. 2000. Vamos a hacer algo. Ay, cabrón, a ver. Escúchame el patrón. Edgar Trujano, asesor técnico de Vivey. Vamos a hacer un concurso rápido. Está acá el compadre con la comadre. Vamos a abrir un poquito la rueda, a ver. Las 3 parejitas van a hacer un concurso rápido. Los que trajeron a su esposa o a su esposo son 3 acá. Échame las luces, por favor, blancas, para que se vea todo. Vamos a hacer lo siguiente. Con esta canción, cuando empieza la canción, no pueden besar a su esposa. Solamente la pueden acariciar, abrazar. Comadre, agárrele el pito si quiere, pero no lo puede besar, ¿ok? Cuando yo diga, bésala, cabrón, se la comen a besos, ¿ok? El beso más cachondo se lleva la luz patrocinada por Vivey, por Edgar Trujano, ¿ok? Y a los segundos y terceros lugares gorra, ¿sale? A ver, abrimos cancha y nos juntamos aquí las parejitas, compa Muñoz, compa. A ver, hacemos aquí el team back, ahí está. Tenemos 1, 2 y 3, sale, 4. ¿Usted, comadre, participa? ¿Sí? Sale. 4 parejas, truchas todos, truchas. Grábenlo, Muñoz, grábenlo. La mejor pareja que se bese se lleva la luz, cortesía de mi compache, ¿ok? Mi compache Edgar Trujano, ¿sale? ¿Están de acuerdo? Recuerden las indicaciones. Empieza la canción, no la puedes besar, solamente acaríciala, toquetéala,
Hagan de cuenta que le van a decir, mi amor, no te enojes, me voy a la tocada, regreso al rato, ¿sale? Y cuando yo les diga, bésala, cabrón, se la comen a besos, ¿sale? ¿Se acuerdan de esta? Ahí está, sale. ¿Quién se gana la luz de nuestro amigo Edgar? A ver, vamos a hacer algo. A ver, ¿hoy está cumpliendo años? Ok, vamos a regalarle algo especial. Pareja número 1, pareja número 2, ¿sale? El de rojo, la número 1, el de negro, número 2. A la 1, a las 2, a las 3. Grito para la pareja número 1. Y compadre, otra vez, atención, no me interrumpa. Otra vez, al que más le griten, ¿ok? Grito a la pareja número 1. Y compache. Grito a la pareja número 2. Definitivamente hacemos entrega del regalo a la pareja número 2 y me lo van a traer. Pareja número 1, gorra de consolación, por favor. Ah, comadre, ¿cómo la va a tirar? ¿A quién le hace falta gorra? ¿A quién le hace falta gorra? A ver. Ahorita viene el regalo especial, compadre, aguántame tantito. Para el pequeñín, una gorra también, por favor. Eso, le van a salir chinguillas al chamaco. Vámonos con más música, mis amigos, y con este tema agradecemos la invitación a Dive y a toda la empresa de esta iluminación, a nuestro buen patrocinador Edgar, que se lució con la iluminación. Ahí viene el regalo, ahí viene el regalo. Vámonos a hablar ya esta cumbia para disfrutar, para bailar, una cumbia clásica para ustedes en este programa. Cumbia con clarinetes. Vamos a... Escúchalo. Viene el sabor. Suéltalo. ¿Dónde la gorra? ¿Dónde la gorra? La mano arriba. La mano arriba. Sa, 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 sa. Suéltalo. De este lado derecho. 1, 2, 3. Eso. Pasamos la otra. Viene la otra gorra. Sa, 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 sa. Sabroso. Escúchalo. Ven la cumbia. Vamos a hablar. Cumbia, cumbia. Cumbia. Suéltalo. Cuernavaca Morelos, siempre famoso. Pistas de baile Cuernavaca. Ahí. Vamos a hablar. Cumbia. Baila, baila, goza, goza. Con ustedes hay milloneta del Sasno. Para Santa Ana Michi. Vamos los poderosos. Dice. Felicidades esta noche. Adrián y Dafne, felicidades hoy. Felicidades por su hijo, ¿eh? De este lado. Cumbia. Suéltale. Sa. Rodrigo Carrillo, hasta Baltimore, Maryland. El amor de mi vida, Esperanza el llamador. Ahí. Un saludo para Piroteño Campo. Ya nos acompaña Piroteño Campo. Dice. Famoso. Suéltame, famoso. Para Diseños Gasper. Desde los Reyes La Paz contigo. Famoso. Dice. Que no es sabroso, famoso. Que no es sabroso, famoso. Así. El General Dux, el mejor iluminador de Veracruz, ¿eh? Suéltalo, papi. General Dux, dice. Sa. Gracias, mis amigos. Esta tarde, el sonido de explosión musical. Mi compache. Sensación Valencia, que hace la relación. Feliz cumpleaños, Alejandrita, ¿eh? Feliz cumpleaños. Se va la cumbia. Se va la cumbia. Pero si es la fecha apagada. Que vaya la amiga Eli. Para Estelaris está en el número 1 de Chimalhuacán. Que vaya Estelaris. Subí al escenario. Me dio su número él, pero no me
Creo que el otro chavo de persona me canta ya su nombre. No sé si Todo mucho con poderoso, gracias. Nos vamos. Producciones DJ. La denominación. Y el patrocinador Edgar. Gracias. Gracias mis amigos, Dios me los bendiga. Vamos a estar aquí al ladito para regalar unas fotitos. Y ya llegó el regalo de mi compache. Ahorita se lo vamos a dar, compache. Felicidades. Gracias a todos. Los vamos a dejar en muy buenas manos. Música. Y Dios me los bendiga a todos. Éxito en sus proyectos. Que encuentren los mejores precios. Hasta la próxima. Hola, hola familia poderosa. Los saludamos desde la Expo Soundcheck. Nos venimos de rapidito. Ya habíamos decidido no venir, pero de última hora mi esposo cambió de planes. Y pues muchas gracias a la invitación por D-Bay, que siempre hemos hecho equipo, que tanto él nos ha respaldado. Pues hoy nos tocó respaldarlo aquí a él. Estamos en el local, aquí lo dejé en la descripción. Pues aquí va a estar dando mi esposo dando fotos. Los invitamos, jálense. Aquí andamos para atender a todos. Pues muchas gracias a todas las personas que se conectaron. Para acá, de este lado. Va a estar buena la fila. Salga famoso, patrona. Que la patrona la viene de Oaxaca, ¿cómo bajó? No, bájale, bájate. Casi, estoy diciendo que te bajes. Gracias. Para allá, vamos allá. No, está grabando. Gracias, patrona. ¿Quieres tomar uno con la patrona? ¿Hay patrona otra? No.
gusta mucho tu trabajo, nos gusta mucho. Se ve muy, la quedó muy limpio, muy pulcro y hasta ahorita los chavos no han tenido quejas. Entonces, ¿eres de dónde? ¿En tu casa? Ya está el techo, ya me falta poner los 4 postes y un tejadito para Ya se fue para allá, patrona. todo eso. Gracias. Aquí estamos, familia, va a estar dando un ratito fotos y les voy a pasar a Manu para que les explique qué modelo de luz son las que trabajamos. Son totalmente de D-Bay y pues ahorita que les diga, ¿sale?
familia poderosa, vamos a darnos prisa porque nos van a cerrar. Y pues muy contentos de estar esta tarde con ustedes. Muchas gracias a las personas que nos están sintonizando y a Jamster Show Ben, siempre con el famoso Rosendo León y su esposa. Muchas gracias, familia poderosa, los queremos mucho. Gracias por todo el cariño brindado a mi esposo y nos despedimos.